Sisilungakazi. Mandibulise kakhulu kwiindwendwe zethu ezisivakatsheleyo namhlanje kule lali yalapha kwaZulu. Yes. Ndibulise kakhulu abahlali. NdinguLungakazi Mangaliso walapha eQebethu kwaWard 4. Ndifuna ukungqina izinto ezithethwa babahlali. Okwesibini, imizi A7 banyanisile ayikalayitelwa oko kangaba izigubhu ezinye zilela umsi. Abanye abasaboni even namakhadi. Kudala ke ukhansila wethu ayiphakamela loo nto enyuke esehla. Kuthethwe ngalena into yoba kuzolayitwa xa kuthe kwakho umbane, xa kuthe kwakho umgaqo lo ungade wenziwe kwasawona osuka oyapha kulaa mizi. Ii-toilets ke zona abakabi nazo zagqibela uba khona kusekho uMr Mgweli. Iilist zabo ukhansila wazithatha wazithumela apha fanele bazithumele khona, banyanisile xa bethe abanazo. Wawungu-ward committee ngelo xesha? Ngexesha le-toilets hayi tata. Wawungenguye iward? Ndandinganguye tata, nangelaa xesha lokufaka umbane ekuqalekeni ubungenguye. Okay, bendizawubuza uba nazifakelani iitoilet ebantwini ezimbalwa abantu bebaninzi, kodwa ke ndikuxolele ngoba yayingenguwe. Ndibuye ndithi nakule nto yokuba abahlali bathi umbane abanawo, imost yabo nyhani abanawo ngenxa yokuba imost yabantu tata bakwi-extension. Yintoni i-extension? I-extension babantu kufuneke bezanyule zapali zinkulu. Kuba ii-surveyors sendike ndize nazo apha. Bangqinela abahlali ndandifika bekhona ezindlini zabo. Wawusenazo kowuphi unyaka? Beku-last year tata. Last year phaa ekuqaleni. Basajikeleza nje zonke. Even nalapha e-preschool, apha e-preschool ndayicelela kwimizi eyi-5 ekuthiwa izofakwa ngumasipala. Yes. Njengoba kwezinye indawo waphiwa 5, kwezinye indawo kuphiwe 7, kwezinye izigodi. Mna ndaphiwa imizi eyi-5. Ii-preschool zethu zontathu azinawo umbane. Ii-preschool ezintathu azinambane? Azinawo tata umbane. Unanilala nivuka nithi uphi umbane kweza preschool? Zizawufakelwa tata xa kufika eli gqiza likamasipala. Sisalindile. Liphi elo gqiza? Liyenza tata. Liyofika nini? Lizawufika, sinethemba lizawufika uba sebeqalile kwezinye indawo. Kodwa akukabikho nto ithi lizawufika nini? Hayi, kodwa lizawufika ndinethemba kuba kukho indawo ii-villages kwalapha ewadini esezile kuzo. Lithemba xa kuthiwa bazawufika ngexesha elithile, kodwa xa kungekho nedate, ungekho nenyanga uba kuzofika nini. Right, bethunana ngu-ward committee uLungakazi lo. U-ward committee ke uyayichaza bantu baseKwaZulu. Cela bethunana simxoleleni nyhani, kodwa kona uthi ithemba likhona bazawufika. Asiyibambeni kuloo ndawo. Eneneni bantakwethu ayiko kwethu into yokuba sazi uba kwenzeka ntoni ngeenkonzo. Naye umntana sekhaya uthetha kule ndawo iphambi kwakhe kwaye anolwazi layo.